Illoqarfiga taanna arlaleriarluta aallakaatittarparput. Maannakkut siullermeerluta Nuumminngaanniit aallakaatilerparput taanna aallakaatitaq. Illoqarfiga. Ila illoqarfik angingaarmat aallakaatitami ataatsimut aallakaatinneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik ullumikkut illoqarfitoqaq aallartiffiginiarparput. Tamannalu pissutigalugu maannakkut aappara Miilu Lund. Miilu, ila oqaluttuariuminaassaqaaq. Nuuk illoqarfiup pisoqaq. 1728-mi tunngavilerneqartoq. Kisianni tunngavilerneqaqqaarmalli ilisimavarput ippissuup uuma qaatungaani illorujussuit marluk napasut kalaallinik inoqartut. Kalaallit taakku illuni taakkunani najugaqartut katillugit 60 missiliorsimavaat. Taanna oqaluttuatoqqani takuneq ajornanngilaq. Kisianni maannakkut aallartinniarsarissagutta Nuummi piniartut tulagarfiat aallararfiallu aallaqqaatigut pitsaanerussaaq Qaarsorsuaq. Tassa manna. Aamma manna tassa taanna qaannat tulagarfiat qanga Qaarsoq kusanartoq. Pingaartumik avannaatungaa qaannat inuisa avalagarfigisarpaa inna maannakkut uajaasimasorujussuaq. Sioqqannginnerummat una siorarissuugaluarami. Kisianni tassa aamma illuliortertut siorai majuussorlugit nuungajappaat. Tuapaallu aamma maannakkut ilaatigut sioqqanik matorneqarput. Atorluagaangaraat. Maanga tulaanneqartarput piniagarparujussuit, puiserpassuit pilanneqartarput aammalu suli tupinnarnerusarput meeragallaratta tikiuttagaat qilalugarpassuit qaqummi pisarineqartut. Qaqugu suup tungaaniippa? Qaquk aajuna akitsinni Nuup pequusivia. Aammalu Kangerup pequusivia Nuuk inukikkallarmat. Taakani aasisarput inuppassuit piniagaralugit assigiinngitsut nipisani aallartillutik ammassat taavalu aalisakkat assigiinngiiaartut taakkua pulasartut puiserpassuit aammalu qilalugarpassuit inuulluutigisarpaat. Meeraagatta angumeraagut ataatakkugut piniartutut perorsarsimasut kisianni sanasuusut aamma maanga tikiussisartut qilalukkanik umiasaaqqat atulereeraluartut qilalukkanik suli isertoqartarpoq. Eqqaamavara amerlanerartoqarmat arlaleriartut isertitsigamik uagut siuaasagut aquttuullutik taakani 600 qaqigaat. Aissa. Qilalukkat. Taqqamunga ungoorlugit ilummut qoornguatsiakkut appakaatseriarlugit tinissiisaramikku. Taavalu taakani tininnera naammaleraangat piniartup naalagaatitap naalakkiineraagut aatsaat toqoraangat aallartinneqartarlugu. Qilalukkat aallaarsarineqartarput, kiviorartarput kisianni ikkattunnguummat tininneratigut tassa tiguinnariaasartut. Kivisisanik annaasanik ilaqarneq ajorput. Taavalu tikiussukkat maanga anguttut umiaasaaqqat ilaatigut atorlugu, umiaasatut atorlugit aamma pujortuleeqalermat pujortuleeratoqarsuaq piniartut tamarmiussaat atorlugu Nuummukaanneqartarput pinngalu Kuussuup eqqaani apusernga alanngua mattappassuarni toqqorsiviusarpoq. Taamanikkut orsut orsivimmi kanani tuneqartalereermata. Taavalu kisianni tassa Nuummiut ima pisaartigisarput upernaattoorlutik ilaatigut mattappassuit igiinnagassanngortittarsimavaat peqangaaraangamik, nungunut ajulerlugit taamanikkut qeritsiviat tunngikkallarmata. Manna sissaq imaannaanngitsuugami, sissarissuugami makku sissiukkat nutaaliaapput siornatigut soorunami sissiueqanngikkaluarpoq. Kunngili 1921 maanngarmat sissiuaq siulleq napparneqarpoq. Kunngikkut isitalaaqqunagu uuma sissiukkap ilaa kangiatungaa taamanikkullu atulerlugu. Illut makku matuma eqqaaniittut tassa 1728 tunngavilerneqarmat tunngavileqqaarneranilli sanaasut ilagaat una illorsuaq. Tassa 1728-mili tunngavileqqaarneraniit sanaajuvoq. Taamanikkut Hans Egede allani ikiorteqarluni, sakkutuup naalagaani ikiorteqarluni illuliorpoq. Maanngartussaqanngimmalli sakkutuut ilaatigut pillakkat sakkutuut immaqa ilaat iluarluannginnerit maanga nassartissimavaat, taakkulu ikiortigalugu illuliortoqarpoq. Taanna illorsuaq Avannaatungimigut, alannguatungimigut oqaluffittaqarsimavugut aallaqqaammut ininnguamik ataatsimik. Tassa una maannakkut takusinnaa-. Maannakkut takusinnaasarput alannguani igalaavi ukua. Tassa allanngorsimagunanngillat. Ukua kangilliit nutartigaasut nalunngilakka. Taannali oqaluffik atungaatsiareersoq aamma tassaniittut tattulermassuk akiatungaatigut Kuussuarmik taasarparput maannakkut kooqqalaartorujussuaq. Akiatungaaniittut illunnguaq una iffiorfitoqqatut eqqaamasarput uagut. Tassaavoq aallaqqaammut oqaluffik, Nuummi oqaluffik siulleq. Oqaluffeerannguaq minnaarlugu sanaaq. Taannalu oqaluffik atortillugu kuppernersuaq atuuppoq 1733-mi. Kuppertut iliverpassui uagut eqqarsaatigisaraluartigut aallaqqaammut oqaluffiup pissumik eqqaaniittut tassaniinngillat, uuma qisuusivissuup tunuaniipput ilerrit kuppertut toqorartut ilerrit. Taamanikkut Nuup eqqaa inuttoorsuanngoreersimagaluarpoq kuppertoqarmalli toqorarsimaqaaq qaataantigitip oqaatigaa 200, 300 toqusimasut kupperlutik. Kisianni oqaluttuat allat najoqqutaralugit amerlanipilussuusimannguatsiarput Nuup eqqaani taamanikkut ungalliit ilanngullugit inuit 2000 misigisimammatigit. Taavalu ilaat napparumanatik tassami nalugamik bakteriasuusut ilaa qimarrassimagamik kuppernerlu avannamut siaruaallugu ilaatigut. Pisuffik una Atammiut kujataaniittoq tikillugu taanna angakkut ilaata najugarisaa. Nuuk maannakkut pissutsit tikinngikkaluarlugit eqqartorneqarsinnaavoq isikkiviit allat aallaavigalugit. Siullermik ingerlaqqinngilanga aperilaarlanga Miilu, takuuk maannakkut meeqqat pinnguaqaat maani sissarsiortut, ilaatigut maasartillit pipput, illit meeraajuit maani aamma pinnguartarpit? Uagut tassa aamma taanna pinnguarfigaarput, anorlersillugu immanngooq angusaa qarasartoriartorli taanna tassa erinarsuloortarparput malinnut qaartinnaveersaartut qimarrattaqattaarluta. Aamma upernaleqqaarnerani aputaaqqaartartutugaagami qaarsorsuaq seqinisarfigalugu qangali pinnguartarfittut atorluarparput. Akikitsutsiarsuummat aamma akeqanngitsutsiarsuummat. Kisianni aamma sissiugaq nalluffittut atortaqaarput uukkat kanassullu. Taamani kalikkutarigatsigit timmiaateqartarallaratta, timmissanik qimmeqartarallaratta naajaanik, serfaanik allanillu. Ilaatigut nattoralaanik. Taava ingerlaqqilaariarluta una katersugaasivik nalaa. Tassa oqaatigaat taamanikkut kunngikkut tikinnisaa pissutigalugu tassani taamaattumik sanasoqarsimasoq aana. Aap. Taanna katersugaasivik nalaa qarmalissuaq taajannga illutaa timerleq nutaanngitsuunngilaq. Ukuli illuanginngitsunnguit iffiorfitoqaq. Taavalu pisiniarfitoqaq akiatungaaniittoq Eqaluusivimmi taaneqartarpoq. Taavalu Orsivik Napparsivillu. Taakku illutoqaapput. Una qisuusivissuaq nutarfasissuuvoq aamma. Kisianni oqaatigineqarpoq una Sannavik sianilinnguaq. Taanna aallaqqaammut sannaviulluarsimasoq pisoqqanut ilaavoq. Timaatungaali kiluatungaa sakkutuunut inigitinneqarsimasoq. Sakkutuullu taakkua qimagummata taava iffiorfinngorallarsimasoq. Taanna kujataatungaa iffiorfillu aamma mikigileramikku taanna amusartulimmut nuukkamik iffiorfimmut nutaaliaasumut taava una oqaluffitoqannguaq iffiorfittut atulersimagaa. Taanna iffiorfitsialassuuvoq taamanikkut iffiat mamarallarmata. Aamma tallimanngornerinnakkut sitsinik takusaarallaratta ilaatigut pilernguttaqaagut. Sitsit allatuutigisaratsigit mamartorsuummatalu. Aallaqqaammullu aamma kisianni qallunaanuinnangajak. Qallunaat pereeraangata aatsaat kalaallit sinnikunik pisarlutik. Taamaammat tassa ilaatigut tamavissattarpugut sitsimik angumersiniarluta. Eqqaamasarpara iffiortorput utoqqaligami ileqilagami. Taava sitsisiniaraluarluta aningaasannguaq takutikkutsigu naaggaartorsugaluani innartarluta sunaaffa ileqilasunnguakkuluk. Sitsinungoreersimasoralugit. Kisianni tassa pikkorissunik kalaalivinnik iffiortoqarpugut taamanikkut. Ilaqutariit iffiorluartorsuit iffiortoraagut. Aamma una pisiniarfik. Qanoq ateqarpa taakku? Vittuaqqakkut. Berthelsenip kinguaatsit Maaseeqqakkut angajoqqaavi. Taava una pisiniarfinnguaq ungataatungaaniittoq aamma tassa pitsaasunut ilaavoq, ataatagut eqqartorpaa qanga ullut arlaanni issittorujussuugaa. Kina ataatagit? Hans Lynge. Hans Lyngep eqqartorpaa issittorujussuugaa matu ammarniariartoq appaliarsukasik timmilluni isersimasoq. Qaalluvitsilluni. Taamanikkut matut najorallarmat aammalu inuit aningaasammiutinnguatik nungussiillugit utaqqerusaartarallarmata tikkuallattaarlugit suut akissaqartinneritik. Tassani aamma tassa qallunaat kalaallillu immikkoortinneqartorujussuugaluarput aallaqqaammut. Aatsaat sorsunnik pilermat Amerikamiut takkummata pissutsit allanngoriartulerput. Timmisartut siulliullutik takkuttut Amerikamiunngikkaluarput, tassa timmisartut ataasiinnarmik motoorillit. Pingasunik inuttaqarsinnaasut, inuttaat nuisaannartut, asalersorujussuaannarlutik. Taakku takkummata eqqaamavara qaqqami uanga qulit inulaarlugu kioqassajunnarsiguvunga 1940-kkut sioqqullugit. Hans Egedep eqqaasitsissarsua assut iluaqutigalugu ulloq taanna. Tatamillunga tunuanut qimaagama timmisartoq aggermat. Kisianni tassa sivitsunngitsoq 1940-kkunni Amerikamiut tikippaatigut sorsuutit pingasut ataatsikkut nunalipput. Sumillu uagut kalerrinneqaratta tusagaqaratalutik Amerikamiut sorsuussut alutoraagut. Sunaaffa sorsuttoqaleriarmat sukkaniussimasut Canadamiullu russinnguit aamma aggeraluarput. Tyskit tunumut anngussimapput. Kisianni tassa Amerikamiut USA-miut maanga siulliupput. Sikusiut anginngitsoq taavalu alla mittarfittalik sorsuussuarlu Duane maanga tikipput. Eqqaamavara taakkua usimmassuk illorsuassaq Amerikami orpipiluunersuit qisugissorsuit qullorlugit sallilikkiaralugit sanaassiaq Nuummigooq nappagassaq kontoleqarfiup illussaa. Tassunga ilanngullugu aamma niuleriallaraat lastbiileq Nuummi biilimik takoqqaatigisarput. Sissiukkakkut umiarsuup kraanianik niummassuk. Tassa arpanni aallartipparput malersorlugu. Aasarsuaq biilimik tassannga malersuivugut. Alutoringaarati pujoralassuaq soqutiginagu. Majuussileraangat malittarlugu, taava ateqqileraangat aamma malittarlugu. Aasarsiutigaarput. Illu taanna aamma takutikkumaarunnaarsigassiuk. Tassa eqqumiilaarpoq Nuummi illuliaasartuni allaalluinnarami. Quassuttuut atorneqanngillat kisianni sallilikkat issusuunngorlugit saanertarai. Aammalu katsigassarparujorujussuit uanga ataatama sanasuusup assut alutorai qisuttaa pingaartumik ataatsimilluunniit akeroqanngitsut ipagissorsuit takuleramigit. Sunaaffa Oregon Pine. Oregon Pine. Pine atorsimagaat. Taanna Nuummi sanasut sungiusimanngimmassuk Qaqortumi aggersitsilluni sanaajuvoq. Qaqortumi sanasut naalagaat Pavia Høegh ikiortaalu maanngartinneqarput. Taavalu aamma oqaatigissavara maannakkut utoqqaat illuaniippoq organisterput Peter Petersen. Taanna oqaluttuarmat, oqaluttuartilaartariaqassagunarsivarsi aamma illu taassuma sananeqarnerani peqataasimalluni. Taamanikkut Paaviarsuaq Qaqortumi ilinniartitsigami Nuummi sanasut ilaannik Nikolajimik, Nikolaj Heilmann sanasut ilinniartarigamiuk. Nikolaillu taassuma Peteraq sananermi aamma ilinniartaralugu. Taamaariarmat tassa Peteraq tappikani sanaqataasimavoq. Taassuma qanorpiaq suliarineqarnera alutornartutullu oqaatigisinnaavai. Miilup kissaatigisaatut Peter Petersen iluatsitsilluta aamma maanna naammattoorparput. Taamaattumillu Peter aperilaariarlagit taamanikkut kontuulikkut illussaat taanna suliarineqalermat Qaqortuminngaanniinngooq tikipput sanaartortut kikkut? Naalagara Pavia, Pavia Høegh. Taava sanasut sisamaanngikkunik tallimat ilagai. Sanasut Hans Klaas, Marius Egede, Ortunnguasoq, Ortu Hansen. Taavalu inuman tungiu. Marius. Marius Suasik. Aa, Marius Suasik, Marius Suasik. Hansilu, Hans Klaas. Taakku nukappiaraatik. Sanasuni ilagaat. Taamanikkut taanna illorsuaq suliarilerassiuk qanoq allaatigaa allanut naleqqiulluni? Tassa uanga silataama mililereeraat nappartitsereerlugu aatsaat. Taamanikkut Nikolaj Heilmannimik ilinniartuugama. Paaviap juullungaani erniarnissaa pillugu ikiortissarsiorsimammat uanga tigugaminga. Tassa saneqataapalaarpunga taamanikkut. Taakku Qaqortormiut takkuttut qanoq allatut pissuseqarput, soorunami qavaasorsuugaluarlutik kisianni aamma immaqa pillingajattaqartillu aat. Soorunami nuanneqaat. Taanna kisiat sanavaat illu? Aa, tassa taanna tamaani kisiat sanavaat. Manna qimannaveersaalaarallartigu Miilu. Tassa takusinnaavara aallakaatitut arlaqartariaqartussaassasut maani issiaannavillutik oqaluttuassat amerlareerput. Una Qaannivik takusinnaavarput una qulinnguatsinni. Taamanikkut illit meeraanerpit nalaani aamma taamaappa? Tassa taanna Qaanniveqarfitoqarlugu. Aamma timaat tungaa illoqarfiuvoq. Kuunnguaq una imerineqarallarmat unalu sillimmataagallarmat. Tassani, tassa illoqarfitoqaq tassaniippoq, taavalu uuma napparsimajussuup nalaani illut siulliarlugit aamma napallutik. Soorunami taakku naammattuunngilatit? Uagut angumeritsiarpagut. Ukua timerliit napparsimaviup eqqaaniit. Miilu, eqqaavat kuppernersuup nalaani maani toqoqartoqarsimaqisoq. Kisianni aamma tassa napparsimaveqarnerup tungaatigut maani qanoq oqaluttuassartaqarnersoq immaqa aamma illit oqaaseqarfigilaarsinnaavat. Aa, allaat najoqqutaalugit Nuummi aallaqqaammut nakorsaqarsimanngilaq. Nunatsinni nakorsaaqqaartutuat tassaasimapput pilattaasartut, ikinik pilaasartut, nakorsat taaguuteqanngikkaluartut. Taakkua nakorsaaqqaartuusimapput illuerunnerni aamma allaat. Arlaannik kilertoqaraangat ikinik passussisinnaasut. Taavalu kalaallit nakorsarniarneqalerneranni oqaatigineqarpoq aallaqqaammut amerluutit assut takussaasimasut. Taavali aatsaat amerluutit taakkua qaangiukkiartulersimasut. Kalaallit annoraaminernik ikiaqalermata, iluaquteqalermata. Taavalu qaqorsaat 1838 matulermat. Taanna siuariaaterujussuartut immikkut taaneqartariaqassaaq. Aajuna napparsimavik tassa nutaaliarsuaq 1933 matulersoq. Taanna tassa kingusinnakkut atulersoq oqaatigineqarsinnaavoq. Tassa ukiut 100 tanngunngavillugit Nuuk nakorsaqarsimanngilaq. Inuit toqoraloortarsimapput ilaatigut maannakkut toqortaasanngikkaluit toqoraanerpaasimagunarlutik ajussat assigisaallu amerlanermut tunngassuteqartut. Taamanikkut pinisigineqanngikkallarmat. Ajuarlutik aallartikkunik inuit peqqissorsuit toqussapput majuartoorlutik. Napparsimaviit arlaqaalukkamik Nuummiittut taakku aamma oqaatigeriaannaagaluarput. Kalaaliaraq nalaani qarmagaq ujaqqaneq qarmalissuaq napparsimavikorsuarmik taasartagarput taanna siullersaavoq. Taavalu Aqissiakkut illorisaat maannakkut taanna tulliulluni. Taavalu kingulliulluni una 1933. Taanna Aqissiakkut illuanut taasa Nikolaj Rosingip aamma najugaqarfiginikuuvoq, tassa napparsimaviunikuuvoq aamma taanna. Napparsimaviuvoq 1903-minngaanniit ukiut 30. Una sianitoqannguaq uterfigeqqilaariartigu. Taanna suliartortarnermut tunngassuteqarpa Miilu? Aa, tassa kalaallit suliffinnik sammisaqaleriartarnerannut tunngassuteqartorujussuuvoq. Piffissamik eqquinialernermut aamma tunngassuteqartorujussuuvoq. Taavalu aamma ukiutoqqami aamma ukiup nikinneranut sianeq taanna pingaaruteqarluinnartarpoq. Kalaallit atorfilinnik taasartagaat kingusinnakkut takkuttut ilaatigut aalajangersimasumik suliffeqalersut. Aallaqqaammut immaqa ullup affaannaaluunniit suliffeqaraluariarlutik. Unikkiartoramik tassalu imaani aamma qaqiartorlutik, qajaarullutik pileriaramik. Allatut ajornartumik kajumissaaserneqartarsimapput soorlu suliartorussi, sulereerussi, unnugu soraarussi, ataasinnguartussaasi. Taamanikkut snapsi nappartaararsuanngorlugu tikisinneqartartoq neqitarineqarsimavoq kalaallit sulilluarnissaannut. Taamanikkut tassa ullaakkut arfininnguliinnartut tiartortarsimapput unnukkut arfinermut soraarlutik snapserumaarnissartik pinerullugit ilaat. Tassa taamatut pingaartigisimavoq. Taannalu sannavinnguaq tassa aamma kulturikkut qitiusimavoq. Ilaatigut qitittarfiulluni umiarsuaqaraangat sakkutuut pingaartumik tikikkaangata qitiffiusarluni Nuummiutit inuusuttortaat aamma tassani katerisimaartarlutik qittattarlutik sannakut imermik seqqatseqqaarlugit, saneqqaarlugit, pujoralaaruteqqaarlugu. Naammassivillutik qittattarput, tamakku angumeraagut. Miilu, taanna oqarputit arfinerminngaanniit arfinermut sulisarneq. Tassa tamakku inuit Nuummiutoqqat, kiffatoqqat, qularnanngitsumik tassa taanna sulisarneq pissutigalugu periaatsimik nutaamik aallartitsipput immaqa nunatsinni siornatigut ilisimaneqanngitsumik. Tassami una piniartut inunnik tassa imminnut taagortut kalaallinik kingusinnerusukkut taasalikkagut inuuseqarput ullup unnuallu kaajallakkiartornera 24-nik nalunaaqutaq akunnilik agguataartutut illugu tassa 8 timit sinillutik, 8 timit piniarlutik, taava 8 timit tikereernerminni ataatsimeerulaarlutik. Tassa ulloq unnuarlu taamatut aggorigaasutut ippoq. Kisianni una nutaajuvoq suliffik ataaseq ornittarlugu ullut tamaasa ilaatigut qatsunnaaraluartoq, taamaattumillu immaqa taanna pissutiginerullugu kajumissaatit atortariaqarpaat aallaqqaammut. Miilu, allanut ingerlaqqinngitsinni oqaatigisariaqarparput tassa taanna periaaseq atuutilerpoq kisianni kiffatoqaannaanngitsunut, kisianni aamma soorlu allat suliffeqarfik ilagiinnut tunngasunut suliffeqarneq aamma taamaalilluni aamma aallartippoq. Tassa Nuuk Kalaallit Nunaanni illoqarfiit pingaarnersaraat qitiuvoq arlalippassuartigut. Maanerpiaq kristumiusut aallarnerneqarpoq. Aallaqqaammut tassa Imerissoq peerutsigu illuerunnermi, tassa qimanneqarami aatsaat illuerunnermi taaneqalersoq. Hansi tikeqqaarfigisaa Qeqertaq Imerissumeesoq. Taavalu illuerunnermi ateqalerpoq aatsaat qimareerneqarami illuat Nuummut nuunneqarmat. Tassa Hansitikkut maanga tikinnerat soorunami aamma inuuniarnermut allannguuttaraavoq. Kalaallit piniakkanik ajoqutaralugu ilillikaasut uniminerusariaqarsuginarsipput. Aallaqqaammut illorsuit ukua taariikkakka Ippiup timaatungaaniittut marluk inuttaat malittarisaarsimavaat aallaaraangata soorunami nikittarmata ukiup kaajallakkiartornera najoqqutaralugu piniakkatillu sumiinnersut najoqqutaralugit. Taava uninngaannarnatik ajoqersuisut maanga nuuttut malittarinnittarsimapput ilaatigut Iqalunnut Paarlernut, Kitsissunut, Ikaarissanut, ukua ajoqersorniakkatik malittariaqaramikkit. Taavalu tassa taamaalilluni aamma Nuuk qitiulerpoq upperisarsiornikkut. Nuummiit Kalaallit Nunaat tamarmi upperisarsiornerup tungaatigut siammaatseriiffinngorpoq ilagiinnut sulineq ineriartortinneqarmat. Oqaluffik nutaanngitsoq taareerpara sumiittoq, taava tulliuttoq Minnaaga aamma taareerlugu. Oqaluffittaaq tulliuttoq Avannarliit Hansiitikkormiut piginngilaat. Tassaavorli Noorliit qatanngutiginiat illorsuata ilaa avannaatungaa oqaluffinngortitaat. Qatanngutiginiat taakkua aalajangersimaffarissunik piumasaqartarsimasut nalunngilarput. Tassa piniartigilikkatik aammalu uppertigilikkatik aquppaat, aquttorujussuuaat aallaartarneri ilaatigut inerteqqusigisarlugit allaat. Taavalu maaneeqqungaaramikkit manna qimakattagaqqunagu qammavilersimavaat Noorliinuunnguanniit Ulamertup nuuanut, taanna qammaviup avannamut killigissagaa. Taava tassanngaanniit ameralpaavik ilanngullugu qatanngutiginianut ilaasut kalaallit qammavigissagaat. Ukulu Avannarliit Noorliinuunnguaniit takanunga titariarlugu avannaatungaa Nuup Kangerlussuaq tapaava tamaat qaqugu ilanngullugu taakku pigissagaat. Tassa imaappoq inuuniarnerminni aamma killilersuisorneqarsimapput aallaqqaammut Piniartorpassuit maanna najugaqarput pinerrarissorpassuuppullu. Ukulu aamma sissaat pitsaasuugami tulagarfiit qaarsut kusanartut tassaniipput. Kisianni timaatunnguanniilluni kulturi allaalluinnartoq, inerivaalis allaalluinnartoq, upperniarnersuaq taavalu aamma aaqqissuginiarsarineq aammalu naatsiivissuaq una maannakkut erseqqippallaaruni ungalui malunnalaarpoq ungaloqarfii, taanna naatsiivissuarisimavaat tassanilu najugaqarlutik. Taava tassa taanna illoqarfik ulikkaariarmat aammalu piniagassat akunnassiartorlutik allatut ajornartumik allatut eqqarsartariaqalersimasut nalunngilarput oqaluttuarisaanerat aamma tusaamagatsigu pigalugulu. Allatut ajornartumik ukioq 1900 eqqorlugu una ajoqersuisoqarfitsik, allallu ajoqersuisoqarfitsik Qeqertarsuatsiaat eqqaaniittoq Kujataaniittullu aamma qimappaat. Kisianni tassa uppernarsaareernikuupput inuunerminni suliartik aalluttuarumallugu ilanngui angerlarumanatik, Tysklandimi angerlarumanatik pingaartumik Østrig killeqarfiinut angerlarumanatik Böhmenimut akimut nuupput. Taakkulu tassa taakani illoqarfinnut taanna tunngaviliipput atsersorlugit Juudit nunaanni illoqarfiit aterisaat Nainikkut, Kapernaumikkut taakani illoqarfiupput. Maanili kiserngoruuttunnguit suli qimanngilaartillugit ilaat pissarliornerit qajaaruttut kanajorsiuinnalersut ilummut nuuppaat toqqorterniartutut illugit Uummannamut. Uummannamilu tassa naggorinnerusumik periaramik naatsineq tapertaliullugu aamma uummaqqipput kangerluup inussui nutaat tassani pilerlutik qajartaartuullutik pingaartumik ajoqersuisimi qimammatik qangatut inuuleqqipput. Tassa taakku Kapisilimiut siuaasaat. Miilu, Ulaajummi sumut tunngassuteqartoq oqaluttuaq. Ulaajuk tassa taanna angakkoq kingulleq. Angakkut kingulliit marluk eqqartorneqaramik Pisuffimminngaanneersoq Imaneq. Taavalu Ikaarissaninngaanneersoq Ulaajuk. Ulaajuk taanna isornartorsiuisarsimavoq pissutsinik allanngulersunik. Noorlermiut pituttaalernerat piniarfimminni naalakkisaartinneqalernerat assorsuaq ippigisimavaa. Taavalu nammineq nunaqarfeqarpoq kanani Qeqertarsuup ungataatuani Ikaarissani. Tassanngaanniilli takuniartarlugit, ilaannikkut tikeraartarlugit, makku piniartut maanga nuuttut ikinngussuani. Kisianni tassa Ulaajuk kuisikkumanngivissimavoq. Kuisimasut ileqquat nalunnginnamiuk piniagassaarukkunik aamma kuisimanertik iluaqutiginavianngikkaat. Kisianni qangatut inuugami nuliaqareeraluarluni panerfassaminik arnamik pilerisaqarsimavoq Noorlernik najugalimmik. Taanna arnaq arlaanni nuniagianut ilaalluni Kingittorsuup saqqaanut niuertorsimavoq, tassa nunialerlutik arnat arnaannaallutik nukappiaqqamik aquttoqarlutik. Takulersimavaat qajaq uiartoq. Sunaaffa Ulaajuk Ikaarissaniit marsersimalluni umiat aallariarmata nalunnginnami arnaannaassasut takuniarsimallugit, sunaaffa taanna panerfassamaatini ilaasoralugu takuniarai. Tassa sunaaffa ilaasoq taanna. Taava ilaasoq pileq qanoq iliorniassaava Ulaajuup aavaatit, taamanikkut taanna kuisimanngitsuugami aalliinnartarallarmata nuliassaminik. Tassa tigussammagu oqarfigisimavaat napparsimasuusaarniarit, kaportitsisuusaarluni aallartissimavoq. Taava anniartorujorujussuuvoq ilaasa eqisimaarlugu aqqukkaat umiamut. Taava Ulaajuk niuleraluarluni takugamiuk taanna arnaatissamaatini qanoq napparsimatigisoq tunuinnarsimavoq taava qinerullugu. Taava tassa nipip inulermagu naammatsiviillu illaqqassimapput angerlamussaaginnarlutik nuniallannguaratik. Oqaluttuaq taamaappoq. Ulaajuk taanna assortuisimavoq kristumiunngorunik inuit perlissammata malugigamiuk Noorlerni pissutsitigut. Taavalu aamma immaqa takusinnaallugu avannarliit allatut inuusut. Hans Egedesikkut malinnaasarsimagamik aallaaqqussisuullutillu ukuli taamaattuunatik taanna allaasutigaat. Ikani Tuapaat eqinganni oqaluttuartartorsuatta ilaa Isaaja illoqarpoq. Taakani tassa oqaluttuarpassuit siammartersimavai maannakkut Geisdorfip katersugaanut ilaasut kalaallit oqaluttuaanut oqalualaavilu. Angullu taanna maannaanngitsorsuaq aamma eqqartorneqartarpoq. Uani Noorliit saannguanni qajartorluni aallartoorsimasoq. Paavatigut immersartunut aallaaseqarallarmata aallaassuani amuniaraluarlugu talimillua aallartoorfigisimagaa kittorarlugu. Taamani nakorsaqarallartillugu tulaassimavaat taavalu Nuummiut nukittunersiorlugit angutit sisamat aggersissimavaat Isaaja ilisimajunnaartissinnaannginnamikku atortussaqannginnamik qisummik kimmissiinnarlugu angutit sisamat narngullugu tigummisimavaat. Ataataga illillu aatat Nielsi Palasi ataataga Piitalunni tigummisuni ilaasimapput. Oqaluttuaraat pilattuumminngooq pilattulermagu saarnga inuttaa kuugaartuinnanngorluni kigakkerpoq. Patiagooq tikimmagu kuseriarnerujorujussuarnik kiagulluni aallartippoq kigutaalu qisummut maggullutik. Kisiannigooq anngilaq. Tassa taamak nakuutigisimavagut taanna. Ikusia ataasiallallugu talia kipisimavaat pilattuummik. Angut taanna Noorliit inuerummata kingusinnerusukkut avannarlernut nuuppoq. Avannarliit nuunnguata timaatungaani tuapassuit eqinganni najugaqalerluni.